Gramy Japonię? No, dobra, dawaj. Dobra. Siemano, witam wszystkich gorąco. Ponownie jesteśmy z Mikołajem w Wormsach. Halo, witam. No, tak myślałem, czy w ogóle wejdziesz tutaj z przywitaniem. Moi drodzy, poprzednio graliśmy... Czekajcie, co myśmy to grali? Jak to się nazywało? Żywioły. Żywioły i tam była woda i ogień, a dzisiaj gramy Mroczna Strona. Nie mamy zielonego pojęcia, jakie tutaj będą bronie. No i zobaczymy. No, mam nadzieję, że fajnie spędzicie czas i będzie fajna zabawa. To co? To ja pierwszy. No to ty pierwszy. Co my tutaj mamy? No akurat nie ma tego, co by mi się najbardziej przydało, ale okej. Mhm. Elektromagnes. Co się dzieje? Hej! No. Jak Aha, bo ja nie... Ale tu są rzeczy! Jak to się używa? Czekaj. Tu są same wybór mroczne robala. rzeczy. Aha, to ja tu sobie... Ej, no ja tego nie czaję. Tego Czego wyboru nie wiesz? robala. Ale wybór robala te białe strzałki. Oj, ciuli mi się zmarnowało, dobra, już nieważne. Ale, no to tak, musisz spacją użyć i na tabulatorze zmieniasz robala. Aha. No, tak to działa, Mikołajku. To jest piorun, nie wiem czy wiesz, ale ten piorun służy... w ogóle- Ale wiesz Aha. dlaczego? Tak, on do wskrzeszania służy zmarłych. Tak. Ale można też nim porazić. Można zaszaleć, oczywiście, że Można. można. Ale nie polecamy. Nie. Dobra. Jaki ja mam kolor czerwony? To ty masz tam niebieskich na dole, ja robię akcja, kurde, Niebieskich akcja... jak ruch. O nie. Ale razem mamy A- barwy jak Polonia. Nie gadaj nawet. A co ty byś chciał? Żółto-zielonych, nie? Nie, jak Ja jest radzionków? No, Czarno-zielony znaczy, czy żółto-zielony? Czarno-żółty, Czarno-żółto-zielony. ale zielono-czarny jest taki na wyjazdach. Czekaj. Dobra, ja tak w ogóle spróbujemy. Uwaga. Uwaga. Dobra, O, to się nie co? udało. To się niestety nie udało. Co tutaj mamy? Widzę tutaj pewne możliwości. No ale Mikołaju, nie, to tak nie może być. Nie? No mocarzyka, no Ale patrz, co ty chcesz dlaczego? zrobić? Nie masz jeszcze odblokowanych podstawowych rzeczy. Klucz francuski. O! Nie! A podpowiem ci, jesteś za wysoko. Faktycznie. Naprawdę. Nie uwierzyłem. Nie uwierzył. Iris dostał. Dobra. To teraz tak. Czy ja mam bungee? Bo mi się zawsze podobało na bungee, skoki na bungee. Skakanki to mnie nie bierze. To mnie pierę. To mnie pierę. Dobra, coś takiego. Uwaga. Gdzie my mamy naszą postać? Gdzie ty jesteś, postacio moja? O! Mam! Wal w czerwonego, wal w czerwonego. What the fuck? Jeszcze na minarzek wskoczył. No nie, dobra, dobrze, że jest 11. za mały. Kurde, dajcie spokój, mistrz kebaba. I ten grubas tam idzie. No i co, i może mnie zrzucisz stąd? No i jak wycelował. Plum. Nie gadaj. A jak Tego- pojechał? Jak pojechał Docisła z go. miną. Dobra, oj, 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 oj. No to kolego sympatyczny. To może ja ci tak pokażę, w jaki sposób się powinno tego używać. To ja myślę, że tak tradycyjnie, nie? No dobra, no to tak będzie. Jak dobrze pójdzie, to pójdzie dobrze. Idzie! Ach, kurde. Przeżyłeś to. Mi się wydaje, że właśnie te okrzyki, te takie gadania, nie? Takie... To właśnie pomaga. No i ty jesteś... A w ogóle zauważyłeś, że jaka to jest stylistyka, jakaś Japonia to jest? Tak, coś takiego. Jakieś takie Leszczyk. w tle jakieś brzdękają takie. Na pewno chcesz to wziąć, a nie chcesz użyć tego, żeby... No dobra, nieważne. Bo gdybyś uderzył, to by wzmocniło wybuch. No nie. Nie, nie dać. Nie jesteś dobry. Poza Tak mapa. poleciał. O, Jeszcze w starych Warsach było coś takiego, że pokazywał ile metrów leciałeś Ja. poza mapę. No dobra.
To już się odblokowało. Czekaj, to ty jesteś tu, to tu na pewno nie zadziała. Myślę, że... O, jak to miło! Ja myślę, że jak tu byśmy spuścili wodę... Dobra, sprawdźmy to, czy to tak zadziała. Tak mi się wydaje, że baloniki są ok. Idziesz! Nie! Jeszcze! Mistrzowska akcja, łapka w górę za to, kurde, musi być. Albo kappa. No nie, no mistrzowie. Niklaus Kappa. Niklaus Kappa. Pomsta będzie hopie srogo. No co ja będę wam mówił, no zobaczcie co się dzieje. Mistrzowska akcja. Zalało. Ale cóż z tego. Udało się. Kojfnął. Kurczę, łapki w dół, ja już czuję, że niektórzy wysyłają. Dobra, no to teraz zobaczmy tu. Mikołaju Święty, gdzie są te prezenty? O! O, dobra, spokojnie, no bez przesady, nie no, jestem hopie. Chłop na chłopie, nie? I baba z pulokiem. Oby nie. Dobra. Bunkrołamacz, no ale to jest taki w sumie, ale nie, czekaj. Kurde. On by tu wleciał, a ja zobaczę ile on zaatakuje. Czekaj, bo on tu wleci prościutko. A, niedużo. A ja się tak zastanawiam, może on faktycznie bunkrołamacz, a może on faktycznie jakoś działa na coś. Może widzowie by wiedzieli. Znaczy on po prostu na się, coś działa on się mocniej. przebija, nie? Ale on się nie przebijał, widziałeś to? Właśnie się... Jak Ale na nie, przykład na nie, poprzednich bo mapach. to o to chodzi, że jak ktoś jest na przykład by był pod cienką warstwą ziemi, to on się przekopie i go walnie. O to idzie. No tak sobie to tłumacz, no. Dobrze, będę. No to pałką uderz, to jest spoko opcja. Pa. No to pokaż. I on Bunkrołamacz. się przebije. Widzisz? O. A, pod cienką No. warstwą. To ja już rozumiem to wszystko, Mikołaju. Teraz już mogę spokojnie cię bić. Myślisz, że to jest dobra opcja? Myślę, że nie. Kurde, tu nie ma żadnej takiej opcji, żeby jakoś się złapać. Nie ma liny, nie? No właśnie. Ale krzyki, kurde. No nie, no ja tracę tury. Czy to coś może zmienić? O. No i co teraz? I wejdź sobie to, no. Co tam masz ciekawego, powiesz? UFO. I powiesz. UFO. Czy by mi się udał taki manewr No nie, skomplikowany? to ci się nie uda, nie ma mowy. Nie ma mowy. Uwaga. No. Come on. That may work. Tyś to... O! O, dobrze, jest... Nie, ale ci się udało. Kurde, jak ruletka, ty. Łopanie, ale było dobrze i no on się tam miał tak zablokować. Hukło jak na Jaj. grubie na przodku. No Dobra. ja czuję, że po tej eksplozji to na karbiu aż zaszelątało. No, mogło być tak. Tąpło. Dobra. Ej, to jest shuriken. No, Teraz tak. fakt. Można by to zrobić na dwojaki sposób. Nie chcę tym... Nie, to jest zbyt ryzykowne. Myślę, że O, to będzie spoczko. Butelcyna. No tak, to się nie bawimy, no kolego sympatyczny, kurde, no. Tak, to się nie możemy bawić. Średnio, tak bym to określił. A ja teraz spróbuję, znając zasady fizyki, wykonać Określić trajektorię lotu. trajektorię lotu. Czy to jest w ogóle A możliwe? wiesz, że możesz wciskając przycisk jeszcze... timer. LOL! Dobrze! Jest super! Jest super! Jest ekstra, jest to delicious. I dlatego miałem z fizyki trójkę w gimnazjum. Fizyka kwantowa. Dobra, a weźmiemy się za coś innego, bo tak. To, że Mikołaj ma tam mało życia, to każdy wie. Ale myślę, że... O, dobra, uwaga. No i na spokojnie. Dobra. Tu 41. No i myślę, że to trzeba jakoś ogarnąć teraz. A ty tak jesteś w świetnym miejscu.
No, no co Słuchaj, Mikołajku kolego. teraz? Może teleportacja? A może skrzydlata małpa? A może nalot? Co ty mi tu zrobisz? No nie mów, że balony z wodą. Ej, jak to poruszysz, to może spaść. Czy tobie o to chodzi? No, Rozwaliło. To weź coś powiedz jeszcze, żeby tak... Weź coś powiedz, żeby nie było gańby. Antegruła... Znaczy, buła. Antegruła wlosna buła. Nie, jak powiesz jakiś fajny żart, to cię oszczędzę. Ale musi być fajny. Czekaj. Ile no to... Muszę się zastanowić, dobrze. 25 sekund, no. No to tak. Wszyscy czekają, czy Mikołaj zna fajne żarty. O! No, Przyszła baba do lekarza, a lekarz też baba. dobra, to był taki fajny żarcik. Ale chyba jeszcze oszczędziłem cię mimo to. Nie! Także dajcie znać. Przecież w postaci dobry był żart. Łapki w górę, łapki w Nie! dół. Albo napiszcie hashtag dobry żart Mikołaja. Mikołaju, powiedz mi, dlaczego ja poguję. Hopsa, hopsa, Nie mam hopsa. pojęcia, ale masz kask, Po to dropsach możesz jestem. tuc. Dokładnie. To co? To my się żegnamy chyba, nie? Tak. Tak fajnie się grało. No, tak średnio. Takie krótkie, takie króciutkie, bo wiecie, bo jak nagrywamy po 25 minut, to potem narzekacie, że kto to będzie oglądał. No to myślę, że takie krótsze zrobimy. To trzymaj się Mikołaj, dziękuję bardzo. No, dzięki, cześć. Ja wam też dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa pa. Pa.